Вӑл Тӑван ҫӗршывшӑн ҫапӑҫнӑ, ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ. Етӗрне хулинче пурӑнакан Иван Ермолаев 7 ҫул хӗсметре тӑнӑ. 100 ҫул урлӑ каҫнӑ пулин те Иван Васильевич шӳтпе хавхалану туйӑмне ҫухатман. Обществӑлла ӗҫ-хӗле те хастар хутшӑнать. Сумлӑ ентешпе Алексей Зотиков корреспондент тӗл пулчӗ. Иван Ермолаев Йӗпреҫ районӗнчи Пысӑк Упакасси ялӗнче ҫуралнӑ. 1939 ҫулта Вӑрнарти техникумран зоотехнике вӗренсе тухнӑ. Ҫав ҫулах авӑн уйӑхӗнче ӑна ҫара илнӗ. 227-мӗш артиллери полкӗнче ҫыруҫӑ пулнӑ вӑл. 1941 ҫулта кӗҫӗн командирсем хатӗрлекен полк шкулне пӗтернӗ. Ҫапӑҫусене Белоруссири Гродно хулинче кӗнӗ. 167-мӗш артиллери полкӗн разведка взвочӗн командирӗн пулӑшуҫи пулнӑ. Вӑрҫӑн пӗрремӗш кунӗсем паян та асрине калать ветеран. Вӑрҫӑ пуҫланас умӗн эпӗ каптеркӑна ҫывӑрма выртса уйрӑм, значит, мана тӑратӗҫ ирхине шаккаса, вот старшина вӑрҫӑ тытӑннӑ, тӑр тесе. Вот эп тӑтӑм та ҫурӑм батарея, унта вара мана, мӗнле калас пулать, задани пачӗҫ. Батарейӑри пӗтӗм тумтире дивизи складне памалла. Иван Васильевича 2 салтакпа тӗллеве пурнӑҫлама хӑварнӑ. Ыттисем чикӗ еннелле кайнӑ пуль тесе Иван Ермолаев хыҫҫӑн кайса пӑхма шут тытнӑ. И вот карӑм тухрӑм та пырап. Пӗр самолет мана курчӗ те, истребитель германский, и давай огонь открывать. А унта как раз тир, тир, пӗлетӗр, пӑшалпа пеме вӗреннӗ ҫӗрте. Ку енче ҫӗр, ку енче ҫӗр, умра ҫӗр, хыҫалта анчах уҫӑ. Эп самолет хӑш енчен килет, ҫав кӗтессе кайса выртап та, вӑл иртсе каять, мана типе стрелять, а куда выртап эп кӗтессе каяла. Или ку енне ҫавӑнта каялла килет, эп ку енне выртап. Кошка-мышки ҫав пек выляр-выляр выляр. Пӑрахса карӗ мана. Халӗ ҫак пулӑма каласа парсан никам та ӗненмест, тет ветеран. Вӑрҫӑра кулӑшла пулман ку паллах. Кашни ҫӗр лаптӑкӗшӗн хаяр ҫапӑҫу пынӑ. Вӑрҫӑн малтанхи тапхӑрӗнче каялла чакма тивнишӗн Иван Васильевич халь те пӑшӑрханать. Курск пӗккинчи ҫапӑҫусенче тӑшмана аркатни ҫӗнтерес шанӑҫа вӑйлатнӑ. Украина, Польша, Чехословаки ҫӗршывӗсене ирӗке кӑларма хутшӑннӑ. Ҫӗнтерӗве Германи ҫӗрӗ ҫинчи Хемниц хули ҫывӑхӗнче кӗтсе илнӗ. Тӑван ҫӗршыв вӑрҫин пӗрремӗш степеньлӗ, Мухтав, Ӗҫлӗх Хӗрлӗ Ялав орденӗсене, Паттӑрлӑхшӑн медале тивӗҫнӗ. 1946 ҫулхи ҫу уйӑхӗнче демобилизаци хыҫҫӑн Украинӑра Дрогобыч облаҫӗнчи уйсене минӑсенчен тасатнӑ. Тепӗр 2 ҫултан Иван Ермолаев тӑван яла таврӑннӑ. Ӗҫ ҫулӗ колхозра ӗҫленӗ. 1971 ҫулта Етӗрне хулине куҫсан ҫӑкӑр комбинатне тата ҫупа чӑкӑт заводне ертсе пынӑ. Паян вӑрҫӑ ветеранӗ патшалӑх панӑ ҫӗнӗ хваттерте пӗчченех пурӑнать. Иккӗмӗш ӗмӗре каҫнӑ ентешӗмӗр шкулсене ҫамрӑк ӑрупа тӗл пулсен ҫӳреме те хевте ҫитерет. Тӑнӑҫ пурнӑҫ хакне туйма вӗрентет. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Валерий Резюков.